Rong Asarapan Village Court ng Kapatun Pitegapot KARAA Lapen KRAA atong Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tiliram Rong Hangapan Katero. AJVB Hamren along KSA atong Kahumridam. Borpothar Police Station Kapalo Sang Tripura long Banghini longle amapia tum Police Ardeng Kachingna. Kardom Karbi Prime Tumalong Penili Samira Nitimungpi Nana Joikha Birtang Ton Pen. Karbi Anglong Rong Asar Ame Lapen Karbi Rong Asar Ame atum Diphu Tarlang Swakla Malong Pirangke Ame Kangni. Bangso Pirangkia Maya Long Kidam Tang Jakong Achikloni Pai Krepriarni Assam Gazette Notification Karbi Anglong Autonomous Council Raphan Alona Kapale Ajok Not Penke Rong Asar Raphan Jakong Kipipon Kinitum Karbi Anglong Rong Asar Ame Lapen Karbi Rong Asar Ame Hin Pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Aphan Kacharok Pajerpo. Anpata Lonitum Kinangji Traditional Village Development Council Sitame Prabjin Pen Napachon Pipon Popusi Ning Thelo Pusi Pini Pirangkia Mea Long Pen Rong Asaratom Pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Aphan Tuningri Padapon Tru Pirangkia Mea Long KARAA Mei Puram Tirang Kongchun Bang Dhon Sing Ronghang Kongchun Bang Rupen Hansi Atom Chitame Chitongdun. Some state sarkar tum tang bachun pia puthake neltum song nia hin benda churulo lapen sotha thaksi non ke bang jelang nilitum traditional village council puthaksi tame nilitum phala pu sotak thak ningarong klang pe dalang litum ninga ot tibi be pin pe nang bachun pi pontu jia phansi nilitum song ni hin ben dalang litum phan media a hin pen lang lipan amsusi nilitum suri kacuningri padolo lapen pacun pipon pubusi nilitum ning thelo lapen kewang jilang labangsu village court apu thaksi tame 1954 aningkan pen apot asinona bang labangsu modified mate labangsu amsusi ke pami thu lethot ji aphan nilitum kara lapen kra ahin pen jongjung alang lipan pen kaching waji phanta nilitum kachisik dolo lapen habi pinpo atum phan sitame nilitum la bangso puthak kaching wai kaching saibon peng son sila bangso aviles pura puthak pachun pon pami pen karbia anglong long gedu inglong asu tum an la bangso village court ke pachun pon je phan an susi chari chalong pon je phan kaching wai je phan nilitum pini bangso me pen cherai pon dalok bangga lailo ilitum jongsi emethang khai phan mate tum inglong asu tum ta emethang khai phan jongsi tum ta identity nai kulum te kedam tang kedamtang masa 1937 8 November 29 March aku bang British American Policy 1954 aningkan bangke 8 November bangke council tu bang M konlo laso policy council kon hasu ta direction do je lagi governor pengkai propang lo hasu ta direction do je notification pinang pop gazette list village gazette list pinang pop lo sitame nilitum lasongni tingbai si 20 February arni bangke nitum council long aku memorandum pidam lo kasi nitum 22 February bangke songni pantanang hasi nitum tingbai dam lo tingbai dam tengke lasalam teaching wai FNF bangke 14 July abangke kene gov kadang lo office memorandum peklang lo gazette list long peklang lo aso gazette list penateng pulun te ada ta penan council pensi non maka next notification pichunang po kasi ada bangke nang than lo asil lat so long bangke penang ana arong men kidundi ta dukok ta hai asil aso dukok pulun te lahai ta kape pilut ponje fansi council la long tum kingki dang po pusi pinyamai penitum ta peklang pon lo lason to si traditional village council the traditional village development council the Prabjin pen la kena power and function na ai ke dulu na September ceklu tarik proxy ahok pet nilitum CM along lo chupidam lo memorandum chupidam lo
la sopen alang li pu jak din chet sita nang ke klem pi nang ke pepling pi ajoy ni ilitum CM tuliram rong hang phan joro re un e Assam Gramin Vikas Bank Hamren Arua Long Radatum Akele Tangka Kacho Endam Kisunga Puthak Birta Kelong Klang Redapi Pini KSA Hamren Head Branch Atum Benga Long Damsi Kahumri Padudam Radatum Halloween Penwangsi Arniwang Ostomar Chibu Krok Neng Kachijeng Dun Anta Beng Lutlong Bang Vedetitia Puthak Kupi Kosona Potloma Pura Ahokalam Kapatini Jia Pan Bank Manager Along Chitongdam Ahok Pedalama Bangke AGVB Hamren Along Account Holder Bang Suri Cap Suse Bota Bengalong Cash Counter Isinat Pusi Chinidam Lanang bongta kiong dunga por ki linga we puta dola la so jokwa si rada fan service ki pinang jia teng acheti mata un e la si bang so putak AGVB regional branch atum prap jin pen nang chilang wek nang ji la pen sai khia phai bebat nang ji pusi KSA pen a jok ka pachinya lam the chun bang sona terang pen a jok phirang ke tamang lo ning je pon pini nilitum karbilo charlie asong hamra na rupiah hen pen patumi anigan sam news ke thek long pen nilitum ladak hamren along AGVB mate Assam Gramin Vikas Bank along ni thom ni plia prang kewang atum ta poisa long kon pe mate ladak aning ye poisa dokok ta cho lai ponong lepu alam ke klang ke dokok ka joine kos kwana hok ma pun nitum dak nang homri lo kasi alam mang ta hok lo athe mane ladak hamren angkang pi along pen kaso abeng abang ke isibet kasi labang so abeng along account holder do lake more than 11,000 do lasi halabang so dim along nitum ki pudun gang tung galalo 11,000 holder do pulon de ladak kopia pose kontar isibelo hala kontar isi along yo si 11,000 amuni fan PAG pu bangalake pun edaji lasi ahok pet abang ke non nitum kachonuri karbilo charlie asong men kachonuri pon kang tung galalo ladak hamren along prabjin pen KCR inut lapen ladak cash kontar abang non isi papa tunang po kali pulon de ladak hamren along kido mate Halloween ben kewang inut abang phiyong si kilometer plikep bang pen ladak nini ni thom bang nang suri si hini pen kachola ya phansi lapan bang nang pulon te majok abang phusda une lasi netum karbilo charlie asong hin pen kachuning repon bang tung mate ke hang pon gang tung galalo on ana ke prapen labang so dimalong KCR inut lapen cash kontar isi nang papat pibek ning posin netum chuning repon lo West Karbi Anglong Kheronia long ASDC asong atum pen chiti ni phai ingkora ke thom arni pherangke amai ka pedopona berta pherangke Edward Tisopet berta nang pale ASDC asong atum pen pherangke amai ke pedopona long BJP party atum ke claim kidam Karbi Anglong arada phan akke meawi rada phan non puta ka chong thui ington telang Peace and Development Rally non malom KAAC kachari BJP sarkar atum ki biare ke rada phan ka chong thui ka pamanghu lapen amithangalia phan chot ate kado kaweta thek prong lo konat lo peace kedo konat to development kedo pusi ASDC songja tompen pherang ke amai ke pitopona lo karju pado West Karbi Anglong ASDC song atum pen risin kangtang ke ora song atum lamdan ke chetok along kham khedun lo ate laso alamdona long karbi arada phan ka phere mi me do puta pherang ke atamang no pachini pon Pirangkia Maya long ASDC Central Committee members Sarsing England Kopili constituency Amepu Saidera Rajan Patrol lapen kapre katum cetong don Dam tang penarni pen just met non BJP kachari pon Karbi Anglong government tim Karbi Anglong puatum Karbi Anglong ang kangar lo kido homosting ko era trogadim latum development rally po along sorkari tang ka lak ka cross pen latum lo so rally ki bipon lo suritum tek pon long sita me practically jong silitum rong rubaju katu ko belang lo pute Karbi Anglong na hokta kaching kurar je bailitum tek long li lasi piniladak tovar le lang lukashar le hinat na thule lang dam pusita me rihinga mi pen danglo kisu kachi lang awar side thule lang dam pusita so kaching kurar je bailitum tek long li lasi tim Karbi Anglong atum ki bipon labang so development rally bangala tum ingnek me pusilitum puji lapen la bangani tum condemn lo labang so lang tum development rally phana bangki la so a BJP tum peace bujong hele ning je pusita labang so agreement ke chokchi lapen ke Karbi ki phan kireng nang ji pu kache song a rada tum a kache song de bu ki ke kache song a program so pen ke asong leader sum hasitami
dak soluk so dak do nei pusela tu bangke non jail ke bengdun gas kape bondun lahai si non la BJP government tu bai claim lo la sila solo ple dagara tum ing samjin ben ke do ke thak aning ke hang ajutang dak do ko ga pitsi tami la dak ing samjin ben kapat do long leji phansi non la so a government tum bangke la so ekor ke pache tokrong lo pusini tum hinten bangke jong tu nang kokole ilitum Karbianglong non ke theklong ke CMEM tum ke along development pu alam pensi kaning je pon meeting do nam sita nor het jong ilitum chomang pen arlenga hoy border lam puthak pini bangjok yem bangjoka IMLA ta kaning je bangwe sita dak akar biatum dak araratum wana kisung ke boy development alam ke lupik lam lo setelah ahoy alam talang tum pacun thesi non manga development alam si along meeting lo dam pu bangan tum lage kang negi melam pena ko ning oi mi alam alang litum power long dokok jongsi lahai homoy santalang tum bajaran isi non mangke rat pon kapama hupon atau warga pon peni development alam ke than pon doni tum kam claim piklo pro la pula ben hen ten pu claim pu bangke pini litum ing ne melam irtum langsinang PWD arut pen kilometer for ludlo plote kar biarat tum ko alo ne kisung luar pen cinglok, lang pen cinglok, ni pen cinglok, kiculong li pen cinglok. Sita alang litung ke akaprek atau warsi ini rar tan rong la sila ke litung ESDC pen ke litung la bang khoi kre. BJP सरकार की पुआ टेंग ते अलांग तो बची चाका टेंग पुआ ते सब के साथ बची थेराक में मेला पिनी जिरी किन देंगा तुआरा संसंसी के बाखेलो गाड़ी के दो सेट बारिखा सो ट्रैकिंग को सेट पुलो ते थेराक में मिने के निंग दुगला के लासी पिनी कोपिया डोलोंग सिदा में दाके 9 टन पर कैपेसिटी अथाय सी पिनिया को 1974 पेन पेनिंग पेन पिनियाता 27 अन नसो मेस के पार्टफुल लासिप स्पार्टनेस के लिथुलो 27 अनंग ले रong लासो तुआर दा अंता बीजेपी सरकार नंग दा नंबु दे के आमरेंग का फाउंडेशन बंग स्टून बंग पिकॉक लो ना अंता पपेंग ने देलोसी लापेनसी aputhai kaput lang kaprek atuaran dam la sons ke bak bom dolo jinthong atuar punoi amri atuar punoi la si kidam ke bang atum da rat tum ke sun tektik la si bari khalo plote lang bung lang phet ke dong ke kang thik kang li pel si dam lang kok ti stamek bai ka ting koi ta ki potung do olo la pen puri la ada di sampai di olo si dam ke da to to ting thang ka ko lo si therak me mela basi বৰপথাৰ পুলিচ ষ্টেচন का पालो शांतिपुर along longli kachjor along kachrab don banghinia tum বৰপথাৰ পুলিচ arden kaching nanga berta ferangke bisnu lekthepen berta nang pale kedam tangani বৰপথাৰ পুলিচ ষ্টেচন along longli alam ke puthak lam hoi kipia tengpen বৰপথাৰ পুলিচ atom pen kiri penang ajur kidinga phi longli kejor along kachrab don atoma phan শান্তিপুর along banghinia atoma phan kenep thulong पुलिस arden kaching nang chekatum lake घागरा jana sor raju sangma lapen himosa puria sorti lok lama pusi pangthek पुलिस arden kaching nang chek banghinia toma phan bukajan court along an pon pen banghinia phanta alam ente tapi dipu district jara long pon thulo pusi birta repinlong kidam prangani asam cm pen kaningjia teng pen asam mangkang pia longta longli ama pia toma phan nep ingnang bomlo lasan thosi non karbiang long longta banghini pulis arden kaching nang api non ki bangji ani komat mat long amen ke klang thuji ne lake muapora hotsi thekdon long thupo আমি জানো টকা পইচা লওঁ পতা কৰি দিওঁ লোকক পতা কৰে নেকি নকৰোঁ পতা কৰে বুলি আপোনাক নকৰোঁ আপোনাৰ নামটো কি আপোনাৰ Lakhakri si langphel MSC constituency ang concludong araratum piniarni anta langbong langpet atwar si kachleng dunang bom langa berta cut news asa hemalong berta nang pale Polong to maji pen kilometer square truck an ke hello kludong hawar araratum non puanta mesen kachleng atora long chehra tunong lela langphel MSC ramsing timung pen kludong hawar araratum mesen kachleng atora long cheleng dunong lupukan je kongke alam chot kludong araratum piniarni anta mesen toar cheleng dunong nilang pusi ratatum pen ninjelengge toar selam lekali selam no bonta ponglok pet pen jilang 100 kilometer pri asi selama mat inton ko laso jok rudong ratatum kin non anta langpung langpet atwa si celeng dunang bom langputa ratatum pen ninjelengge nan malam soporapan bir tamu inton iksena Nalitum hemalong office matemuralong security ki bi ponjia phan kiridoma jong si do pulotang te non pen ke mathanang nelo
Karbi Security Service Private Limited along nangnitum humrek no. Nangnitum ladak security, bodyguard, driver, housekeeping, technician, electrician, pendanglok ason-ason a service tame longpon ikji. Lasi apor panahok hepin pen humrek no. Karbi Security Service Private Limited, Difu TV Center, Karbi Anglong, Assam. Nangnitum kachini letho jiaphan Bimal Keling MD 9390632433 lapen Samsung rong PVIP 9365931810 along humrek no. Isan Motors authorized dealer of Royal Enfield. Want to get your Royal Enfield at home but not sure where to find a perfect dealer? Well, Isan Motors authorized dealer now at Ronkilan near Don Bosco School, Difu 782460 Assam, where you will find dealer that you can trust. Also, you can visit a branch now at Ward number 2 near CCI Limited Dimapur Road, NH39 Chandrapur Bukazan 782480 Karbi Anglong Assam. For on sale, call 7896169021. Of service, you can call 7896169017. So hurry, get your own roll and Chora lah pok cukor cincin tenang nak. Igar koi, bong manai, bang serak thau ni pok cukor ong. Kopi pon bong. Pipo lote. Igar koi ni pok cukor elo ti men do nang nam bidam thau ni cicakon elo. Ajo porto lo ke bong. Pharmacy jingkir la pubunan ke. Dam lang no hi ki long bang puji mini. Pok cukor do nang pidun tha. Lada ketok 24/7 open pu. Zero anteng puduman. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Layan Lo Alon Medical Store, Ijeng Si Karbiang Bongpen Kang Pucheng Pharmacy. Labang So Pharmacy rake 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji. Lapen kelong le adawai nang li order pikang lote prapjin pen long ponikji. Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang litum tame humrig non. Anso se kachini jiaphan abiar kipia number along humrig tame. Dihina mopit putat bir talong wang thulom. West Karbi Anglong Amri MSC constituency kaparlo GT Niphai Inkora Kethom Arni Ulukunchi Pen Chenglok Prek Jama Demalong Amri BJP Mandal Committee atom pen Safai Abhijan kapitopona berta Pherangke Pirata ne pen berta nang pale. Labang so saya long local MEC Dominic Yuping Maslai pen Danglok Amri BJP Mandal Committee ame Pusa Bendra Ronghi Bijoy Teron Matthew Puma Dilip Timu Lunse Teron lapen akapre atom chetongdon. Safai Abhijan lake Bharat Prime Minister Narendra Modi amahang ketek area long pacheton dunsi BJP asong pen lapuson kapang terasai kidenga puthak local MEC Maslai pen pachini. Non ladak amri ahawar along that along leka pang terasai kideng chot pukalisi det piang kang along ta non ason kapang terasai kideng pona puthak local MEC Maslai pen perangkiang no ningje. Karbian ngedeng lo. Labang So program abang ke part of the program as per the direction of the Bharatiya Janata Party Central Committee and in honor of birthday of our beloved Prime Minister Narendra Modi, starting from 17 September up to 7 October. It will continue. Different programs are going on. And this cleanliness drive also is one of the programs. Hamren Harlong Jowe Hempu Club pen kapater pipon ingdeng hini Hempu Club trophy kidam tang pai Niphai crate drop pen pangchengsi pini angdung kiti patupon tanglom. Pini angdung kiti Kelvinion FC Rampham lapen Harlong Jowe FC ang bongsi patupon. Angdung kiti kapatu along Alhisar Poaman pen MLA Rup Singh Teron chetongdon. BJP West Karbi Anglong Yuwa Morcha ame pu Pritom Rongpi Hamren Municipal Board dun me pu Hetsing Rongphar Socheng VDC Chairman Roman Pator Pendanglok Ongdung Akithe Kiding atom chetong dunsi RDP dun. Nat atimang bong ki patu cheting pot apisitame nat angbong ki hai kerep chepatini un edetlo.
Api tiebreaker penajok Kelvinion FC Rampe Matum Harlong Jowi FC Aphan Paremsi Ingding Hini Hempu Club Trophy Champion Chipalong Pon. Kihai Anong E Emily Rupsing Tiron penajok si Pajerpon lapen Adun Tu Anong E Lokeswar Kathar penajok si Pajerpon. Pinya Birta Bangla Ponsi Kangton Iglo Domitami Kurwang Thu.